Sajeroning ngwangun rasa éling majeng katreptian lalu lintas, Satuan Lalu Lintas Polres Buleleng nglaksanayang kampanye keselamatan berlalu lintas majeng sisya sekolah. Parindikan puniki katujuang sajeroning nees kawéntenan laka lantas ring Buleleng. Luar biasa. Kampanye wantah ngruruh panyatusan sisya sekolah dasar ring wewidangan Kabupatén Buleleng. Ring galahé punika, anggota Satuan Lalu Lintas ngicén hélm gratis majeng para sisya. Siosan ring wewidangan sekolah, kampanye taler kalaksanayang ring salantang margi Ngurah Rai Singaraja. Saking seseleb tim liputan, kantun akéh kapanggihin yayah rena sané ngandeng pianakipun tanpa hélm. Yayah renaipun durung uning sapunapi mabuatnyané kawéntenan hélm rikalaning makta kendaraan. Kanit Dikyasa Satlantas Polres Buleleng, Iptu Nengah Kendrawati maosang, sosialisasi saking alit puniki mapaiketan ring mabuatnyané nganggén hélm rikalaning makta kendaraan dahat mabuat pisan. Tetujonipun wantah nees kawéntenan laka lantas. Di jalan, banyak anak-anak yang tidak menggunakan helm. Dan dengan memakaikan helm pada anak usia dini, jadinya orang tua yang tidak pakai helm jadi malu. Itu pertama tujuannya. Dan menghelmkan anak-anak ini untuk merubah mindsetnya akan menjadi ke depannya terbawa. Dari kecil sampai dewasa akan pakai helm jadinya. Dan secara tidak langsung membuat malu kepada orang dewasa yang tidak menggunakan helm. Kampanye keselamatan berlalu lintas wiadin indik mabuatnyané kawéntenan hélm majeng anak alit puniki jagi sayan katincapang. Kemayu Double TV.